بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorar samne Suratul Ahzab 44 nombor mula boyan goijjilum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaidde asé, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ó iman ainnoré manúic ókkol, tuáñra Allar zikiroré bicí bicí gorí goró. Allar zikir mani, ziín aidda añára zikir ókkol baniyí, Subhánallah 33 bar, 100 bar, La ilaha illallah, iín óilde báiyain ókkol zikir noó. Kuranor maze honó zagar maze só, tuñí La ilaha illallah re eto motta foró, Alhamdulillah re honó zagar maze no aiyé. Zikir mani e Allar Kuran ibáre tuáñra bicí bicí zikir banai lo. وسبحوه بكرة وأصيلا. Híbare, hí Allah híbare pak saf boyan goró, zikir ibá loiyadde. Háñdinna biñña. Kuran ibáre bicí bicí zikir banai lo, ibá loiyadde tuñí Allare pak saf boyan goró, Allah pak dehén boyan goró, háñdinna biñña. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. Híbaye tuáñrar fore solat foredde, solat bijadde. Solat, Allaye tuáñrar fore solat forer. Solat forer mani, añára صلوا عليه وسلموا تسليما mani, اللهم صل على bani féldi, Bukáriye baniyé de tollai. Ehón اللهم صل على foron, nobir fore bele solat foron. Híllan oddó óito gele, tóile Allaye solat fore mani, Allaye اللهم صل على المؤمنين hén hoódde né? Yíanor mani onora só, yar agottún ayat gín ibá, ibáre bicí bicí zikir banai lo, yáni zikir ibáre tuáñrar fore ki gorédde? Nazel gorédde. Í ayat ín nazel gorí tuáñrar fore ki gorédde? Rahmot nazel gorédde. Ar malaika ókkole ki gorér? Malaika cúde honó Allaye honó dairek no ane, ibá malaika bowasita Allar nobi foijjonto foóñsaiye. Itará yó tuáñrar fore ki gorér? Solat forer. Í ayat ín nazel goríyadde, ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Táke tuáñrare zulumatottún nuror torof ki goríballai? Bair goríballai. Í Kuran ibá di, Allar ayat igín di, tuáñra de zulumator maze fori accíla, ínottún tuáñrare niyeleyadde, tuáñrare nuror torof niyelebálla buli Allah subhanahu wa ta'ala solat foredde. Tóile onora añára sai, Surate Ibrahim zibá asé híbar maze yó onora só, Allaye ki formaiye? Mui hóre kitab ibá nazel goijjóm be kiyóllai? Tuáñttora ibá kitab nazel goijjóm be kiyóllai? Táke tuáñrare zulumatottún nuror torof niyelebálla buli. Onora só, كتاب أنزلناه إليك. Ibá eén uggúa kitab, zibá mui tuáñrar torof nazel goijjóm be, لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Táke tuñí manúic ókkolore zulumatottún nuror torof niyelebállai. Tóile kitab loi, kitab loi niyelebáre. Yá yó, zibá Allaye tuáñrar fore solat forer mani kitab ibá nazel gorédde, táke tuáñrare zulumatottún nuror torof ki goríballai? Niyelebállai. Hílla dore onora Suratul Hadidor maze Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiyadde asé, er maze boyan formaibo. Ódore Allaye ki hoiyé er maze? لقد أنزلنا, mui hóre tuáñrar fore ki goijjóm? آيات بينات, mui tuáñrar fore kúla kúla ayat ókkol ín nazel goijjóm be. Kiyóllai? Allaye formadde ki, mui ín, هو الذي ينزل على عبده آيات بينات. Híbaye Híbar bondar fore kúla kúla ayat ókkol iín nazil gorédde, ليخرجكم من الظلمات إلى النور. Táke tuáñráre zulumatottún nuror torof bair goríballái. Tóile ki gorédde? Ayate. Tóile í kitab ibáye tuáñráre zulumatottún nuror torof ki goríbore? Niyelebore. Tóile Allaye solat forer mani, هو الذي يصلي عليكم mani, híbaye í ayatin, í ahkamin nazil gorédde táke tuáñráre, tuáñra de zulumator mazé accíla, yar agottún Allar nobir bou ókkolor sáte keéngorí tuáñra ki goríba, bebohár goríba, keéngorí híinore tuáñra híinor ahkam ókkol boyan gorí aiccé. Boyan gorónor baade Allaye hoódde ki híbaye tuáñrar fore í ahkamin nazil gorédde, í ayatin nazil gorédde, ar malaikaye táke tuáñráre zulumatottún nuror torof niyeleballái. وكان بالمؤمنين رحيما. Híba óilde mumin ókkolor sáte beci ador goríya. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. Hítaralla tahiyya óibore, zedin hí Allar loge mulakat goríbo hítara, manúic ín, zítara í muminin ín, Allar hotáre mani zadde ítara. Zedin Allar loge mulakat óibo, hítarare tahiyya dibore, salam. Mani tuáñra ki óigiyoi? Azabottí basi giyói, cántir mazé óigiyoi. وأعد لهم أجرا كريما. Ar hítaralla bili beci, beci izzot wala ajor, beci ajor, bála ajor taralla toiyar gorí raikké. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Ó imandar ókkol, ó nobi, mi tuáñre hore sakki baniyadde di fariyum. Mi tuáñre di fariyadde ki gorómodde? Mi sakki banamodde. Ar mubaccer banamodde, mubaccer banai di fariyum. Ar nazir banai di fariyum. Tuñí koumolla bili ki sakki. Ehón kontara maner, kontara mukabelar mazé aiyér. Tuñí inor mazé beggún ki sakki. ومبشرا, ar tuñí ki goríya? Bocárot doiya. Í jonnotor kúckhobori doiya. Amonor kúckhobori doiya, ar ki zítara no maner hínore enzar doiya, dolla goiya banai di fariyum. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Allar torof dahoiya, Allar hukum loi. Ar siraj munir banai di fariyum. Ibá rocon serak banai. Allar nobire Kuran ibá di, kitab ibá di, rocon uggúa, for wala uggúa serak banai di fariyum. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Ar tuñí mumin ókkolore bocárot do, hámaha taralla bili Allar torofottún beci dóñr fozol asé de, híanor ki do tuñí bocárot do. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Ar tuñí kafer ókkolor etaat no goijjó, ar munafek ókkolor hotáre no mainnó, hotá mozin no soilló tuñí, ar hítara din onore toklif der, inore cúri dibi lo, ítara fisé no goijjó. وتوكل على الله, Allar uore ki goró? Tawakkul goró tuñí. وكفى بالله وكيلا. Allah óilde wokil or mazé, Allah óilde tuáñr zeto kisimor ki asé, iín Allah híba wokil or mazé kafi. Allaye ki zimmadar or mazé kafi. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Ó imandar ókkol, zettót mazé tuáñra ki goríba? Honó muminát maiyafuainore zettót mazé tuáñra neká goríba. ثم طلقتموهن, fíri tuáñra dóri se ki goródde óito gele, talak dodde óito gele, fíri tuáñra talak dodde óito gele, من قبل أن تمسوهن, hí taráre dóribar age, maiyafua híinore mos goríbar age, maiyafua híinor loge jema goríbar age, tuñí híinore talak dodde óito gele, فما لكم من عدة تعتدونها، فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. Tuáñralla bili híinore, híinor fore honó ekkán iddot nái, ze iddotore tuáñra ki goró, cúmar goró. Yáni ze uggúa tin háiz iddot guzara fore, maiyafua híbattún ar honíkka cádi goríbolla saádde óito gele, híinore ki gorá no foribó? Í tin háiz iddot guzara no foribó. فمتعوهن, híinore kissú male mota do, وسرحوهن سراحا جميلا. Híinore bála gorí tuáñra ki goríbi do? Cúri dibi do. Hoijja basai mara dóra gorí en no. Híinore kissú tiañ foisá diyadde, male mota diyadde, tuáñra híinore cúri dibi do. Bála gorí, bála gorí ki gorí do? Híinore cúri do. Índase añára yammediyo boyan goríyadde, Suratul Baqara mediyo soliyadde aiccé. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. Allaye hoódde tuáñrar fore honó ocúda nái. Tuáñra zodi se maiyafuain ókkolore talak dodde óito gele, tuáñra maiyafuainore no cúo. No cúbar age talak dodde óito gele, honó ocúda nái. أو تفرضوا لهن فريضة. Yá hí tarállai honó tiañ foisá mutaayin no goró, mohór mutaayin no goró. Hí abostar mazé tuáñra talak do, no cúo yó, híinolla mohór mutaayin no goró, 20,000, 30,000 no hoó. Tóile ki goríba? ومتعوهن على الموسع قدره. Híinore male mota do. Wasaat asé re maincé, wasaat onuzayi. وعلى المقتر قدره. Zítara gorib asé, goribe goribor andazaye híinore male mota do. متاعا بالمعروف. Maruf torikaye. حقا maruf, hí dikká maiyafuain ókkol, híin hoddúr walare, híinor maruf torikaye ki do? Mota do. حقا على المحسنين. Iín óilde zítara muhsinin asé, iínor fore yián hók. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة. Zodi se tuáñra maiyafuain híinore dóribar age, neká fore féillo, lekin aijjó híbar loge mujamaat no goró, híluwot no goró, yóttor mazé tuáñra talak dodde óito gele, وقد فرضتم لهن فريضة, hí tarállai mohór mutaayin goijjó héen odde óito gele, فنصف ما فرضتم, tóile tuáñrare ziddúr ki goijjó, foroz goijjó, 15,000 mutaayin goijjó, 20,000 diyó, ittú addók tuáñra ki goró, híinore adai gorí do. إلا أن يعفون أو يعفو الذي به عقدة النكاح. Mogor yáto maiyafuaye maf gorí dibo, yáto maf gorí dók uba zar átor mazé nekár akdo asé. Yáni morotfuaye maf gorí dibo, yáto maiyafuaye. وأن تعفوا أقرب للتقوى. Yáni morotfuaye zidukkún mutaayin goijjé beggún di féli dibo, yáto maiyafuaye hoódde mui loitóu no. وأن تعفوا أقرب للتقوى. Morotfuaye maf gorí donnán bicí tokwalla becá bicí korib. ولا تنسوا الفضل بينكم. Tuáñrar bútore afosor mazé fozol de ekkán Allaye tuáñrallai ki diyé, fozol diyé, yíanore tuáñra búli no féillo. Túra gorí mocákel óiye buli gura beggúnore ki okkuaijja tuáñra afosor mazé fozilot tozilot beggún hótom gorí don, izzot tizzot hótom gorí félon, la, idikká no. إن الله بما تعملون بصير. Yakinan Allah subhanahu wa taala tuáñra zin amol goró beggúnore ki asé? sai asé íbaye. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكيلا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Allaye formadde, يا أيها النبي, ó nobi, إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن. Mui hóre hámaha tuáñlla bili hálal goijjóm, tuáñr bibi aindara ókkol, ziínore tuñí hítarare ujurot diyó, hítarare mohór diyó. Tuáñr bou boni zigói, híinore mohór adai gorí diyó. Íin tuáñlla bili ki? Halal. وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك. Ar tuáñr den átor ziín milkiyotor mazé asé, Allaye tuáñr fore ziín ki diyé, male fáiyottor uore. Horukkún decór mazé onora foriyadde aiccó sura ibár mazé yó, í yuhudi ókkolor fore gura geruwa gorí adde, honó hátiyar salon sára, híinor fore hámla goron sára, Allaye nobi ókkolore suratul iyar mazé giyé, ziín male fáiyottor uore, zi milkiyotor mazé, nobir milkiyotor mazé ani diyére maiyafuain ókkol. Ei maiyafuain ókkol tuáñlla bili ki? Hálal. وبنات عمك. Ei ibáya. Allaye diba, يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Ó nobi, tuñí kiyólla háram gorór uún zigínore tuáñlla bili ki gorí di? Hálal gorí diyé de híinore. لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك. Tor bouwore razi goríbolla. Tor bou ókkolore razi goríbolla, tolla ziín Allaye hálal goijjé híinore háram kiyá gorí dór? Allaye hálal goijjé de ki hí só? Nobire hoódde u maiyafuain ókkol, zi maiyafuainor, zi bou ókkolore tui ujurot diyot, mohórana diyot, ín tolla bili hálal. Ar tor den átor ziín milkiyotor mazé asé, Allaye male fáiyottor uore tore asé Allaye ziín milkiyotor mazé ani diyé, í maiyafuain ókkol tolla bili ki? Hálal. Aró ki hálal? وبنات عمك, tor sasar zí. وبنات عماتك, tor sasir zí. وبنات خالك, tor mamur zí. وبنات خالاتك, tor sasir zí. اللاتي هاجرن معك, ziín tor fúañti híjrot gorí adde. Tor sasa, tor sasi, tor hála, tor hálati. Iínor zí ókkol ziín tor loge híjrot gorí giyói, Modinar mazé híjrot gorí giyói, í maiyafuain iín tolla bili ki? Hálal. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها. Ar u muúmen maiyafua, zibáye nizor nofsóre ki goijjé, heba goijjé. Mui tuáñre, mor nofsóre tuáñre ki goillúm, heba goillúm, tiañ foicá sára heba goijjé. للنبي, nobillái. إن أراد النبي أن يستنكحها. Nobiye saádde híbare ki goríbolla? Neká goríbolla saár. Héen odde óito gele. خالصة لك من دون المؤمنين. Ín tolla beli hás, mumin baade. Honó uggúa mumin maiyafua aiyédde, híbar nofsóre ki goijjé, nobilla beli ki goijjé? Heba gorí féille, nobiye ódore cádi goríbolla saádde óito gele, í maiyafua ibáyo honó tiañ foisá sára, mohórana sára, maiyafua ibáyo ki, nobilla beli ki, hálal. Ín nobilla beli hás gorí. قد علمنا ما فرضنا عليهم. Yekinan, añára hore alimna, zani faijjí de, ucit zin, hítaralla ki gorá giyé? ما فرضنا عليهم, í mumin ókkolor fore hon ciz foroz gorá giyé de. Aññí hore ki di? Mani zani di. Hín Allaye onora Suratun Nisa, Suratul Muhsinat diba asé. Hér maze Allah subhanahu wa ta'ala boyan gorí adde aiccé, والمحصنات من النساء, hon hon maiyafuain ókkol háram de, hínor hotá boyan gorí aiccé, boyan gorónor baade Allaye de asé, ar hon hon maiyafuain ókkol jaiz de. إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم. Zin háram goijjé, ín baade beggún de ki tuáñralla beli hálal, أن تبتغوا بأموالكم. Iginore cádi goríbare nobir moton no, mohórana sára no, tuáñra nizor mal loi ki goríba, talac goríbare, mohórana diyadde loibare. محصنين غير مسافحين. Muhsin, ek lombor hín ki ówa foribó, tuáñre tuñí pak saf rakíbolla, zenattí basíbolla, غير مسافحين, ende cáhwat fura goríbolla no. فما استمتعتم به منهن, tuáñra híinor lage istemta goijjó roito gele, tuáñra ki goijjó? Cáhwat fura goijjó, neka gorí adde, woti goijjó roito gele, فآتوهن أجورهن, hítarar ujurotore di félo, فريضة, yián óilde Allar torofottí foroz gorí diyé de. Yián hoddé. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم. Hítarar bou ókkolor mutaallek zin mi foroz goijjóm, mi yekinan ki zane de mui. وما ملكت أيمانهم. Ar zin tarar den átor milkiyot asé, ín. لكيلا يكون عليك حرج. Take tuáñr fore honó ekkán ocúda no moton. Tuáñr fore ki? Tuáñr fore ocúda no óibolla, tuñí cádi goittó sailé, tuáñttú tiañ foicá no táile, hí surotor maze ocúda no moton. وكان الله غفورا رحيما. Allah óilde ki? Beci maf goróiya, beci ador goróiya. Tóile bái, enekkor wokto lamba ói giyói, aññí eddúrot hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.